Engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta. Kanana maderri tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Jumae mangolo iya tu dena tamai jing. Itu barakana. Jadi iya ko kanana tu lime miru iya cede-cede malasa si cede-cede suro mandi sembilan. Paja itu. Iya. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya la limai makohe. Nappa ibaca ayat kursi. Iya. Iya tu ampai engka tu tau mappagurung tapi leppang. Kongka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de toje nangkau, aga iyaro istilahna ogi, malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh de nangka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iya tu ipake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa taala. Nasaba termasuk ki hamba pilihan. Yaleng acenningeng ati untuk melaksanakan ibadah dan ipake guna wettu cinampa antara maghrib isya untuk taklim. Mudah-mudahan engka dua tellu paddisseng weddingngi lolongeng natattamba pengetahuatta ri lalenna agamae. Nasaba penting yasengnge pakkasiwiang, tapi penting to irisseng attaratte'na yarega hala-hala'na siddie ibadah. Nasaba appahangengnge ri lalenna siddie pakkasiwiang nassabari nawedding ipahang tujuanna ibadah. Agi-agi nairisseng naijama, sileangeng itu ko de nirisseng nijama. Iya. Nasaba iyako to mabbicara ibadah, engka standarna yaseng rokong. Engka to masuk ri laleng kaidah sunnahnya. Jadi iyako makkedai rokong mutlak ipakengka. Kapan tidak dilakukan, maka ibadah itu tidak sah. Tapi iyako sunnah sebagai pelengkap. Engka tu yaseng mustahab, kaminang makanja. Jadi de tu na iyamanna ibadah ijama, pada-padaki massempajang misalnya, tapi tidak semua orang mendapatkan keistimewaan yang sama. Termasuk dalam sholat berjamaah. Iyako to massempajang berejama, iyako to melo mala keistimewaan yang paling makanja, ko sempajang berejama, posisi yang paling bagus, imonrinna imangnge. Iyaro onrong kaminang makanja. De napada pahalana sibawa iyaro mabelai pole okko imangnge. Demi nacoco idi okko manengngi ro. Apa kiro? Yang kedua, kaya ko to mabbicara saf, makkedaki saf pertama untuk laki-laki. Saf pertama yolo. Iyako makkunrai saf pertama imonri. Tania saf pertama la yolo, saf pertama mi monri. Pa itu makkunrai massambung la yolo mi. Cuma iyako melo siki mala yang sesudah itu adalah sebelah kanan. Onro ataunna imangnge. Itu yang ashabul yamin, iyaro nillau doang malaika. Jadi makanja okoro, tapi detona iya manenna tauwe wedding pake iyaro. Nasaba iyaro idi masigie monri tengnga imatta. Pa eko meki mala manengngi sebelah kananna imangnge, okkoni sunna masigie itaro pu imang. Masalah to. Dari situlah ulama kita, iyaro tau panrita makkeda iyaro yasengnge keutamaan, memang yakkuragai untuk malai, tapi ko de nirulle, bisa kita mengambil yang berikutnya. Istilahnya termasuk ko yang paling besar pahalanya itu di masjid, ko laleng wettu sempajang sitongenna pabbangnge. Nasaba iyatu pabbangnge sininna iyaro mangkalingengngi saddanna, mappammulai anu tuo sibawa anu mate. Apa idi mi je makkeda mate to, nasaba iya ko ki agamae de tu gaga benda de nasikkiri, batue massikkiri, taneng-tanengnge massikkiri, semua bersikir. Jadi sininna iyaro bendae mangkalingengngi saddanna pabbangnge, iyatu millau addampengengngi iyatu tauwe ri yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu tau pabbangnge tu mega ladda aga-aga millau doangengngi ni addampengeng dosana. Jadi itu dimintakan ampun di hadapan Allah. Sininna, tapi kan makkunrai de nalolongeng iyaro. Aroanewe mi. Iyanatu iya ampai makkeda iya ko engka tau mega-ega dosana alai pabbang. Alai pabbang, ko mega-ega dosana, suroi mancaji dojo ko masigi na alena bang. Apa iya sininna mangkalingengngi saddanna, itu semua beristighfar memohonkan ampun di hadapan Allah. Jadi itu azan sesekali kita bisa azan, Pak. De nakkeda bang okko masigi e bawang, namokko bola. Jadi namokko bola, aja takkeda okkopi masigi e nappa ilo addampengeng, de. Iyanatu ampai ko meki massempajang parellu, kokkoki bolata meki massempajang parellu. Depe talao masigi e bangi. Taladda-ladda moi. Supaya yang mendengarkan itu memohonkan ampun. Iya. Cuma memang ada ulama kita mengatakan bahwa iyaro bangnge sitongenna ka de nasiddimi gunana. Tania pangobbi sempajang bawang. Jaji aja takkeda iya ko bangngi te pangolli sempajang mi de. Engka tau atama-tamang kerasukan, na de gaga rissa ibaca, bawanni. Nasaba ternyata iyaro bangnge menurut Nabitta bisa mengusir jin. Iya ko engka bola nonroi jin, ibangengngi. Jadi iyatu bangnge tania bang pangobbi sempajang, mega gunana. Termasuk mengusir jin. Cuma memang, okkoi lalenna agamata, istilahnya ko to mabbicara keutamaan, makkeda azan itu pangobbi malaikat, termasuk memanggil malaikat. Jadi ko engka tau massempajang na de na bang na de to nakama, iyanatu naseng Nabitta salat bersama syaitan. Jadi iya ko makkunrai ko de tabang kama bawanni, idi arone mako to memang sempajang. Tapi tidak semua salat. Pa ko sempajang sunnah rawatib ka pura memang diba tauwe. Sempajang sunnah yolona mangaribie bangi tauwe. Termasuk tadi saya sampaikan bahwa setiap selesai sholat, azan maghrib, sempajang sunnah ki jolo, pada rona makkeda tetap dilanggengkan itu. Apa makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi," akkatellu napakkoli, nappa makkeda, "Liman syaa." Assempajang sunna ku yolona mangaribie, iya meloe. Yang kedua dalilnya jelas, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae tu engka sempajang sunna dua rakang. Jaji de tu gaga sitongenna antara azan dan iqamah di sholat fardu itu pasti ada sholat sunatnya. Bangissa massempajang sunnaki. Subuh makoto, loro makoto, bahkan duhur itu kan empat, assara empat. Jadi iyami ko subuh dua. Cuma kadangkala kita ya ala tak dua-dua mi. Pa iyatu ko sempajang sunna, mega-ega tu. Ya ko magala muki massempajang sunna, usahakan termasuk sholat sunnah tahajud itu kan arua. Narekko to melo mengikuti yang istilahnya sholat sunnah tahajudnya, tapi Iyaro sempajatta ko wenni, aja takkeda aruami, de na ditambai, wedding. Weddingngi massempajang sunna toba, weddingngi massempajang sunna hajja. Kan begitu. Jaji, iya ko motoki massempajang tahajud, na anu aruani rakanna. Na melo mopi seddi tambaiwi. Aja na takkeda sempajang aga nasenna upigau. Maka mo ega tu. Assempajang sunna toba ni. Iya sempajang sunna toba e na de na dua rakang. Namo 10 rakang na mejama. Bahkan engka sempajang de gaga senna. Tania sempajang sunna toba, tania sempajang sunna hajja, sempajang sunna mutlak asenna. Istilahnya sengnge mutlak, sempajang sunna yang penting to massempajang untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko taseddingi malem-malem mateppe'ta, yarega macinna-cinnaki massempajang, iyanaro tajama, iniakanni untuk mappakacawe ale, pede megai, pede makanjai. Kalalo tau panrita makkeda ko mulle pada piri 100 rakanna, pada piri 100. Iya. Tapi tau magalae mi massempajang iye, pangka to tu tau kusuro massempajang baki tangnga. Ya cauka ko sempajang. Tapi wedding jaji sikkiri. Masing-masing memiliki keistimewaan. Ya ko iya, Pak, yang penting de talobbang ko pakkasiwiangnge. Yang penting de talobbang. Iya ko matinuluki mangaji, angaji toni, taganrusu toni, atau naro taganrusu. Ko de tu lema, de na mega sempajang sunna, tau ko toni baca Korangnge matu lolongeng syafaat. Iya ko de tulle de tissa mangaji, makkeda waya, de tu je, mangaji ka makarakka ustaz, sikkiri tona. Salawat gi atau istighfar tabaca, iya tona ro taganrusu matteru. Yang penting engka takkapoi. Aja tosi na de gasiseng. De tona nangaji, de tona napuasa sunna, de tona sempajang sunna, de tona nasikiri, nappa maka dareke. Itu ya makilo. Jadi usahakan inang katakkapoi. Jadi masing-masing, ya pe ko de gaga tillau doang toni pada tarupa tau. Makkeda ya de tu ga malaku tapi tuli willau doang tau e. Willau doang na salama, willau doang madeceng insyaallah. Engka mato barakkai lolongeng. Jaji iya tu idi sitongenna jalurta. Ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawah kega metola. Iya ko passidekka metola, passidekka. Okkoki passidekka e. Iyana tu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasi-asiki assidekka memang ni je. Aja tetajeng aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iya ko kasi-asiki na to massidekka, cedde mi abbere tapi maraja ni lainna. Pa iya ko engka dita 10 sebbu, tassumbangangi 5 sebbu ko to kasi-asi berarti 50% duita tabbereng. Iya ko tau sogi na 1 juta dina na melo mabberengi 50% na 500 patu sebbu nasumbangan apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, sumbang memang ni. Iya, koro kasi-asi ka makiro. Jaji aja takkeda mega nabbere tau sogi, cedde mopa iya tu. Iya ko engka dita 10 sebbu. Na 100 juta dina ero tau sogi e. Nappa massumbang 1 juta tau sogi e, nasumbangi di 5 sebbu rupiah. Mega mopi tu sumbangatta nalena. Makkeda na 1 juta cocok ni, tapi abbila persen ni gare. Ko 10 sebbu dita na 50% berarti 5 sebbu tassumbangeng. Iya ko 100 juta dina tau sogi e, na memang berengi 50% siaga. 50 juta to. Na marenna hatu ko 50 juta ilau e. Makanya dari situ ulama kita mengatakan, ri wettu kasi-asimu, macipimu, assidekkako. Nasaba de mulle dapi matu ko sogino, siladda no mola iyaro lalemmuro. Makkeda 50 mi sebbu dina nabberengi 5 sebbu hais. Maringa memang yabbere pa makkedaki 5 sebbu. Tapi makkeda itu malaika e na 50 ro persen dalle na nabberengi. Gitu kare. Idi tau sogi ko 50% meta bere na marendaki. Apalagi ko makkedani 10 miliar, nappa ilau 50%, na 5 tu miliar nabberengi. Nappani naturungi pusa. Iya, poko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina nakkedami 50%, maringan nabbere na madari lalo makkeda lamana bawani itu de to guna. Ya, makiro. Makanya kadangkala dalam kehidupan ini, di saat kita susah, justru ibadah besar nilainya. Iya. Iyanatu ampai sakkae mabbilang persen mi, de nabilang ega. Makkeda sidi 5 juta de, makkedami 2,5%. 100 juta dita, 2,5%. 1 juta, 10 juta, 2,5. 100 miliar, tette 2,5. Persenna mi bilang, cuma iya ko 100 miliar, maega-ega, ko 2,5%, tapi pada-pada 2,5. Degaga bedana. Ah, begitu sebenarnya, namo tu passidakkai makkoto. Tabberengi 5000 na 10 mi sebbu dita, 50%. Iya ko metau sogi maccori na 100 juta dina, suro mabberengi 50 juta nappa pada. Iya. Jadi begitu sebenarnya agama, Pak Bu. Allah itu memberikan nilai. Kemudian, dalam masalah ibadah, engka tu napitte Puang Allah Ta'ala. Saya sebenarnya bukan mengatakan pilihan Allah yang memilih, tapi memang diistimewakan oleh Allah. Kita bahasa sederhanakan, maka napitte Puang Allah Ta'ala. Iya manenna sempajangnge selain sholat, iya ko sempajang parellu ka dua sempajang hati-hati laddeki. Sempajang assara siba sempajang subuh. Hati-hati ki dua sempajang. Apa iya ko sempajang assara de tajamai, makkeda Nabitta sininna amala'na mappammulai moto lettu tama mangaribi cappu. Diputihkan. Tassussu maneng. Ko sempajang assara de nijama. Itu bahayanya. Iya ko sempajang loro de tajamai, engka mui appalanna sempajang subutta, engka mui appalanna passidekkata. Narekko sempajang subuh, sempajang loro de tajamai, madosa tomi ha. Tapi iya ko sempajang assara de tajamai, selain madosaki, taddettoi amala madeceng itu siessoe. Itu bahayanya. Itu hadis Nabi itu. Yang kedua, sempajang subuh. Apa iyaro sempajang subuh nasaksikan malaikae. Itu kalau sholat fardu, di sholat fardu. Iya tosi ko sempajang sunnah, sempajang yang paling tinggi nilaina ko to melo maddekeng, yang paling mendekatkan diri kepada Allah dan juga dijamin, itu sholat witir. Tania sempajang tahajud. Saya sudah membuka beberapa dalil, yang paling utama adalah sholat sunat witir. Ko to melo mabbicara keutamaan. Makanya benar kata Nabi, makkeda Nabitta aja lalo na de mawitiri namo mani sirakang. Itu pesanna Nabitta. Jadi iyaro idi pa tau de name magala massempajang sunna, iyaro witiri aja lalo tasalaiwi. Iyanatu ampai makkedaka, iya tapurana massempajang issa, massempajang sunna issa, sebelum rewe lao bolae, sempajang sunna witiri ini, kecuali tulle mui jamai okko bolata, makanja ko kui bolae. Pae ko sempajang sunna tu makanja kui bawa lao bolae. Okko pi bolae ni jama. Iya ko sempajang parellu okko tiha masigi e. Iyami ko sempajang sunna ni lawi Nabitta lebih utamai. Pa makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi bang matinro de monroi massempajang. Makanja tu bolae ko yonroi massempajang, papole barakka. Apa iya je tu ko massempajang ite naturungi malaika. Turungi malaika, nasaksikan to malaika. Jadi itu ko to mabbaca Fatihah nangkalinga tu malaika e. Mangaming malaika e tu. Apa iya tu onronna malaika e kui langi e monro. Engkami malaika no okko lino dalam rangka tugas. Jaji de tu nano malaika e okko lino narekko tania tugas. Iyaro malaika e jagai ko wenni sibawa jagoi kessoi, ka parentami iyaro nano. Apa onronna tu malaika e kui langi e. Cuma iyami nano iya tu kui parenta ko Puang Allah Taala. Engka to yaseng malaikat Sabaniyah. Engka tu malaika millau doang pi tena turung. Engka to malaika itu. Illaupi napenno. Engka to malaika okko memang ilino monro mattajeng. Nasaba tugas. Pada onna malaika ero na jagai wettunna esso, no e wettunna subuh, assara yonna ro narewa. Jadi pura assara, nappa rewa lao langi e. Rewa istirahat alena. Iyaro malaika e matu meloi jaga ko baja ro kossoi, subuh pi nano. Nasaba leangi tu jaga ko wenni, leangi jaga kossoi. Pada mato polisi ero, pada mato tentara e, maka nangka tugasna gantian. Makkeda iyanaro jaga ko jagai makkoro, itu yang sebenarnya menjaga bumi. Idi e, ko to massempajang, nonroki tu malaika. Sibawa tau engkai jenne'na nonro to tu malaika. Nah, iyanatu ampai natika kaladda Nabitta, jangan lepas dari wudu. Fa iyatu tau engkai jenne'na tuli nonrong, najaga malaika. Iya. Jadi, bahkan tau massikkiri itu de napaja najagai malaika itu. Jadi, ko meloki jaga ko malaika e, aja taleppa pole jenne. Aja taleppa pole ko sikkiri e. Makkoto tu ko to mangaji. Iyanatu ampai tau panrita e makkeda, iya ko massempajang ko pakanjaki bacamu. Pakanjaki batemu jamai, namo de gaga tau maccio, nasaba engka malaika tu isibawang makkasiwiang. Makkiro. Iyato tu ampai ko to tama bolae, iyato tu ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," nasaba engka to tu malaika. Kan makkiro. Apa iyatu bolae nonroi to malaika. Iyanatu ampai yatteangngi masserring tengnga benni, masserring ko wenni. Nasaba malaikat rahmat itu akan keluar ketika orang menyapu di rumahnya di malam hari. Itu dalam ilmu hikmah. Ko mabbicara hikmah tauwe, ipadde malaika e. Iya. Jadi aja tapadde malaika e ko bolata. Iya ko setangnge wedding moi padde, jingnge, iyanatu ampai to mabbere selleng supaya de natama. Menutup jendela sebelum tenggelam matahari supaya aja nalokko bolae ko rewai. Setelah menyembah di sore hari, ko labu matanna essoe, iya ko rewai, dena narewa lokko bolata. Nah, makkiro. Apa mega tu tau, ko pole jokka, maderri matteru tama bolana. Sebenarnya itu yang paling utama, paling makanja, ko meki aman, ya ko to pole jokka, poleki pasae, poleki pallawangengnge, poleki assikolangnge, poleki kantoroe, to leppa jolo ko lego-legoe cinampa tudang. Purapi iyaro nappaki tama sekitar 5 menit. Nappaki tama mabbere sellengngi supaya de naccio jingnge tama ko bolae. Pa tu bola itu maderri nonroi jing. Apalagi ko mettai. Taddo kamara tellumpenni de tonroi matinro, nonroi tu. Waju-waju igattung okko kamara e naliwa tellungesso, nonroi iyatu. Pa itu jingnge ka makomi tu. Risappa onrong. Makana ajue nonroi, maka ega. Tapi aja tosi nakkeda, "Wah, engka maneng natu jing okko," tidak. Ndak usah urus itu. Apa iyatu nalai deceng, Pak, Bu, naitutu matatta. Kayak yang diutus sebenarnya itu untuk itu Nabi Syits. Yang diutus untuk supaya setelah Nabi Syits itu, mata itu pandangan yang tembus dengan jin itu sudah ditutup. Sehingga kita tidak bisa melihat jin. Iya. Nalai deceng natutui pakkitae Puang Allah Ta'ala, na deni rita ro jingnge. Apa yakini ita ya ro jingnge wae. Idi na tau liwa reppata. Iya. Tapi engka tu makkokkoe wita terkenal. Aga yasenna indigo di? Indigo. Yang bisa merasakan itu. Sitongenna tu tau indigo, tau salah-salah aja itu. Iya, tau salah-salah. Depa nasukku iya tu najaji. Mestinna iyatu tau indigo mesi rewa pe malokko wattanna indokna. Mitampu pemeng. Sebenarnya untuk ditutup pandangannya baru keluar. Depa nasukku iyatu tau indigo e, Pak, tapi justru orang indigo sekarang dicari. Apa iyatu mata ya? Mitutu itu. Makanya anak-anak itu kan bisa tembus. Anak biccu. Iyanatu ampai maderri maseleng indo'na ko engka ana'na mannana cadidi sipabbicara, de'ga tau nita, wah, liwe' ni selenna indo'na. Aja ta maseleng, anak-anak itu kan biasa begitu, memang dibukakan oleh Allah. Tidak masalah. Apa iyatu jingnge kan kita berkeliaran juga pada matu idi tauwe. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya ko to mabbicara ilmu hikmah, iya ko iyatu ibaca, lesse jingnge ko to melo lalo. Ko iyatu ibaca, iyanatu na de' nato silleppo. Apa iyatu ko tau pura silleppo jicci matinro matanna. Iya. Jadi, iyanatu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya, iyatu ampai ibaca itu ko to me jokka. Ko to melo dio kan iyatu jing engka tokko wae to. Iya, ko to melo dio to majjenne. Ajjenneki jolo. Ko puraki majjenne, namoto dio, de tona iyatu jingnge natama ko watakkalewe. Cuma mega tau ko meddio de najjenne. Ke parenta majjenne. Nomoro siddi memang tinro. Ajjenneki. Supaya de nagangguki setang ko to matinro to. Mega to tu tau baki tangan asal naccia ni matinro matakku ko purana majjenne. Ena marica na matakku de na melo matinro. Tapi iya ko tau terbiasa tu majjenne ko memang tinro cia to sia tu matinro matanna ko de na pura majjenne. Jaji pabbiasa pa alewe. Anak-anakku yang belajar di pesantren menghafal, pakkapala Korangnge aja takkapala ko de gajenne. Saya baca kisahnya Imam Bukhari, bukan, Imam Muslim. Dia tidak menulis satu hadis dalam kitabnya kecuali dia sholat sunnah dua rakaat. Dan dia menjaga betul wudunya. Makanya anak-anakku yang belajar di pesantren, engka tu ko kitab Ta'lim Muta'allim, itu ketika orang berwudu kemudian belajar, majjenne inappa magguru, iyatu paddissengenna matu wedding napake, mabbarakka. Iya. Jadi mega tu tau macca tapi de nipake paddissengenna untuk alena mi. Ke degaga tercabut berkahnya. Jadi itanai iyaro anana'e makkeda, "Pekko carana ko de to mumacca wettummu ko pesantrengnge, massikola pada-padai magguru de to muringking. Kau tidak dikenal, tapi magi nengka macoako di masyarakat justru ilmumu yang dipakai." Tapi iya idi e de nipake paddissengengnge, itanaiwi. Aga jawabanna? Makkeda iya, dewa guru narekko dewa jenne. Jadi ero paddissengengnge tama ko uisseng ero, semua ada wuduku kemudian saya belajar. Makkeda to panrita, barakka'na jenne'e nassabari paddissengenna dimanfaatkan oleh orang lain. Naguna, pakkeguna tauwe. Jadi anak-anakku sebelum belajar itu memang disunnahkan untuk berwudu. Iyanatu ampai paddissengengnge ko to mappengajian makkoe, pallawangenna mangaribi issae, itu sebenarnya mabbarakka nasaba selain antara waktu sholat kita menunggu waktu sholat, kita juga dalam keadaan ada wudu. Bahkan wedding tauwe massu majjenne ko mattangangngi mangkalinga carama nabatal jenne'na. Wedding mapparamisi massu majjenne. Tu barakka'na jenne. Jadi meloki matinro ajjenneki, meloki cemme ajjenneki. Apalagi ko dio junnu, siba dio sunna Juma. Iyaro cuma iya dio sunna Juma kan mandi dobol. To dio jolo gangka mapaccing alelewe, puraki massabu, puraki massampo. Kemudian setelah itu, mandi kembali, dioki pemeng. Tapi iyaro dio yonna, dio majjenneki, tapi deni bissai ajewe. Menyapu kepala, mengusap kepala dengan telinga, nappa to cemme, purapi cemme, nappai mabbissa kaje. Tapi di saat mandi itu tidak mengangkat kaki, itu yang paling utama. Cuma iyami mandi sunna Jumate, makkeda to panritae, mandi sholat sunat, mandi sunnah untuk sholat Jumat atau mandi sunnah Jumat. Kan itu dua versi, Pak. Nanti terbagi pendapat. Engka makkeda, dio sunna massempajang Juma, berarti iyaro de nalao majjuma, de to nadio. Kamakiro. Iyami ko makkedai mandi sunnah di hari Jumat, namo makkunrai. Kasih salah. Iya ko makkedai mandi sunnah untuk sholat Jumat, berarti iya mimpai sunnaka dio pa memang Jumat. Tapi iya ko makkedai mandi sunnah di hari Jumat, berarti namo de nalao majjuma, isunnakatti dio. Kan makkeda haddese'na, "Igsilu qablal jum'ah." Cemmeko sebelum majjuma. Itu. Iya ko iya. Iya tomi he. Dioki makkunraie. Jadi, ko de to tamareppa ladde, iyana pura dio lakkaitta, labani lao majjuma, dio toni idi. Jadi, mandi sunna Jumat ki. Pa engka tu barakka'na, iya tu dio sunna Jumae tu napeddeng tu apinna neraka. Tu bisa memadamkan api neraka. Biasa mo kapang makkunrai di? De. Ai dena. Tu bisa memadamkan api neraka. Yang kedua, juga sebenarnya hikmahnya itu mandi, cuma memang ulama kita engka siddi dio koro, saya ada ceramah itu mandi sembilan. Mandi sembilan. Iya ko idi makkunrai, iya ko dio sunna, dio sunna ki ko Jumai sekaligus ambil mandi sembilan. Sekaligus tali ro dio sera ero. Ini bukan hadis, tapi itu dalam ilmu hikmah. Iko tasappa hadisna de tu talolongeng itu mandi sembilan. Itu mandi karama namanya, mandinya para wali. Iya mi ko Jumai ni pake, de ni pake kalau bukan hari Jumat. Jadi iyana to dio ko Jumai, to pura majjenne dio cemme, mapacci maneng alelewe, ajenne ni, sukku jenne ta, alani wae ko passero e. Nappa ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Nappa iwerrung iyaro wae, inge e ipake. Tania timue. Jadi baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappa iyabberrungeng ko inge e, nappa ibolo ulue sambil menahan napas. Nappa to mala siwae, ibaca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman." Naiwerrung pakai hidung, kemudian disiram sebelah kanan. Kemudian yalasi, malasiki wae ko passeroe, nibaca, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim." Nappa iwerrung pakai hidung lagi, baru disiram sebelah kiri. Nappa to malasi wae, nibaca, "Ya Allahu, ya Allahu," yulangi pemeng. Ibolo si ulue, ditiup pakai hidung. Itu diulang sampai tiga kali, makanya disebut mandi sembilan. Jadi, akkatellu okko ulue, akkatellu sebelah kanan, akkatellu sebelah kiri. Tapi lai patterru, aja natapammessengi. Ada, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," bolo ulue, nalasi, "Ya Allahu, ya Allahu, ya," de, "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Aga gunana? Upodangi gunana. Iyako engka tau mandi sembilan ko Jumae, na amalkan mui matterru, degaga anakna barani bali-bali. Pasti tu. Iyako engka tau maderri yewa ko anakna, debi napake iyatu. Iyana dio asseramo tauwe, degaga anakna barani bali-bali tu. Itu semua tunduk. Iyako tamparengngi anakta, makkedai gurutta, namo massemmeng mo mitau to. Iya. Itu barakka'na itu mandi sembilan. Yang kedua, makkedai to panrita pahikmah itu, siba pahakikie, iyako mandi sembilan najama tau itu, de to tu nassarang sibawa to siallebinengengnge. Jadi, iyako engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta, suroi mandi sembilan, hilang itu. Karena itu mandi sembilan menutup pintu jin masuk ke dalam tubuh itu selama 1 minggu. De nakennai santet tau itu ko dio serai. Juga tidak akan kerasukan jin. Ya ko engka anak maderri ya tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Jumae mangolo ya tu de natamai jin. Itu barakka'na. Jadi ya ko engka anak tuli memi ru'ya cede-cede malasa si cede-cede, suruh mandi sembilan. Paja itu. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya ko dio sulapa appa itu untuk mandi jenazah. Iyaro gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ah, iyanatu yaseng dio sulapa appa. Narekko purani icemme tau matewe sukkuni, Engka tu dio pattutu, iyana riaseng dio pattutu, yalengngi wae, iyatu wae paccappurengnge, lai bolo-polokki ajena lokko ulunna, lai sambeko i passeroe, deni bolo makkoe, dena pole yase lai yawa, polokko ajena lai yase lokko ulunna. Jadi lai yalengngi wae, nibaca, "Gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, supaya ataunna monri ase, nyalessi wae, "Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau, supaya abio na yase. Nappa yala, "Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan, de dipoppang. Yang penting wedding nagessa wae lekkana. Niala, "Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyana riaseng dio sulapa eppa. Gunana sitiaseng dio pattutu. Nah. Tapi jarang pake di. Iya mega ko dio paccappurani na bolo rebbang mani. Itu ada dibaca itu. Tapi de napake tau tuwe. Untuk orang hidup tidak dipakai. Iyaro dio tomate mi, dio tomate memang mi. Iya mi dio aserae napake tau tuwe, karena itu bukan untuk orang meninggal, untuk orang hidup. Engka tu yaseng mandi tujuh. Iyaro mandi tujuh, narekko tongka paddissengenna majame nabbeang, iya tu biasa napake. Tapi dewa paggurung iyaro, Pak, bahaya ku iyaro. Kato gunana liang. Aja na tagguru iyaro. Tellu ayat nabaca. Kato sikiri. Iyanaro mandi sembilan. Iya ko guru sikola, termasuk pembina pesantren, suruh amalkan mandi sembilan. Magai supaya murid-muridnya itu bisa tunduk. Iya. Murid-muridnya itu bisa tunduk. Wah, itu ko naamalkan itu, insya Allah. Iya, ko engka lakkai toli bali-bali okko benena, suruh bani mandi sembilan. Iya. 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 Jadi suruh mandi sembilan. Iya mi ko mandi sembilan tu bainena, pada-pada ni. Itu ya. Itu. Jadi memang itu mandi dalam ilmu hikmah. Itu sebenarnya dalam ilmu hikmah. Termasuk tu gurutta, saya cari hadisnya, saya tidak temukan. Tapi kalau hadis secara umum kita bisa temukan. Saya kemarin itu ditanya, Pak, engka SMS ka, masih ada SMS-nya di sini. Napodangnga makkeda, engka je pendapat Ustaz, makkeda iya gare ko purai baca-baca nanrewe, de nawedding yanre, Pak, purana jaru-jaru setang. Iya. Jadi pura mabbaca doa wariala tauwe, pura mabbaca doa salama, aja naseng muanre iya tu, pura baca barasanji, aja muanre, apa pura najaru-jaru setang. Makkedaka sibalikangi kapang. Justru iya kongka anre deni bacang ayat kursi, iyanatu najaru-jaru setang. Saya mengambil dalil umum, Pak. Saya tidak mengambil secara khusus. Makkuye, engka nengka alena pangulutta Abu Hurairah, ini hadis sahih. Pangulutta Abu Hurairah, laisuroi okko Nabitta yalengngi tugas menjaga Baital Mal. Onroanna sekkae, sekka karoma. Iya ka biasa, karoma nassekkaka tauwe. Iyaro gudang onrong sekkae, Abu Hurairah isuro jagaiwi okko Nabitta. Tapi iyaro Abu Hurairah, iya ko tamai mita iyaro gudang karomae, heran. Nasaba iya ko pura napakanjaki lenne'na iyaro karomaero, napakanja, napabbulu-bulu, napakanjaki, magi nengka magaru-garu ko elei. Pada ko engka pura nala te sesa. Najaru, ta'jaru-jaru. Namakkeda, namakanja je sadi bateku palenne'i, makanja bateku susungngi, magi nengka ta'jaru-jaru. Sehingga napodangi benena, keluargana makkeda, "Iya matu kuanni nulle engka tau minnauwi sekkae. Alengnga meka tabakko ri laleng gudangnge, laca pole saliweng mui tanga." Ero. Jaji tamani okko ri laleng, pada didi makkeda masigi'ta e. Nagonci pole saliwenni pintue, monroni laleng Abu Hurairah, sanre okkoro sunna, matinro tudang tajengngi makkeda engka je kapang tello minnaui, sisenna tengnga benni engka tongeng tau matoa. Engka tau matoa, we, najeppu iyaro sekke'e naparikantongi. Nabawa metto tarong, makkeda Abu Hurairah, "Wa, iyana metto napangai." Tappa natikkeng. Natikkengngi nasa, "Iko je pe minnaui sekke'e." Makkeda iyaro na naitikkenna, "We, addampengika Abu Hurairah, engka kasi baineku sibawa anakku okko bolae de siseng gaga nanre. Jadi iyana loka malangnge, masiri tokka lo millau. Jadi wala subbu-subbumi." Makkeda Abu Hurairah, "Wae, yatte ko makko itu alani, pak berhak memang ko atu malai." Natambaini, nappa madde, sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane ko Nabitta, padahal dero nengka dipodangi Nabitta. Makkutanai Nabitta, makkeda, "Abu Hurairah, aga naseng tamummu na wennie?" Tasseleng. Ana wanissengi Nabitta kadang ketemuku na wennie. Makkeda Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, engka gare anakna sibawa bainena maliwa salada kasi, iyanaro nalang karoma." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Te, mabbelle itu. Tapi engka mopi tu rewe matu ko wenni. Makkeda Abu Hurairah, "Ya to anang kerewe, lau tikkengngi apa nabelle." Lo simonrongi, tama si Abu Hurairah ko lacaka pintu. Sisenna tengnga benni engka tongengi, natikkasi. Nasai lau tikkenno, de naulappessakko, nasai de. Ubelle memang ko wenni riolo, addampengika. Accana. Iya makkokkoe engka tamu ko bolae kasi na dega nanre. Tamukkumi wale tennia iya, engka tau poleku. Makkeda Abu Hurairah, "Wa, iya siatu." Nasadde kasi nanre masiri ka tu. Makkeda, "Alani pale. Rewano, nalani." Laoni pemeng matinro Abu Hurairah, senna lo si massempajang subuh Abu Hurairah. Laitanai siokko Nabitta purana massempajang Nabitta makkeda, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkedai Abu Hurairah, "Engka gare tamunna ya Rasulullah napanre, engka tongengi rewe." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Ibu dasi. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka ka Nabitta ya, balle tapi engka mopi tu rewe si." Makkeda Abu Hurairah, "De nutarima lasanna ko engka mopi rewe, lau tikkeng memenni." Ka tikkengi. Sisenna malam ketiga, engka tongengi. Laitikkeng. Nassiorengngi Abu Hurairah ko tianna gudangnge, nasadde ulappessakko. Meka bawa ko lo siruntu Nabitta. Apa duampenni mubelle. Mappalece, mappalece, na deje na melo lappessang, makkadamani onna e, Abu Hurairah, maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, taggonci pole saliweng tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di. Kega mola?" Tappa napodakkana kega mola. Naseng, "Iya mo mola tama, pintue mato mola tama." Nakapeko carana natabbukka, naseng iyanaro kalebihakku. Ulle tembus sagagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayye. Makkedai onnae, "Melo go Abu Hurairah, lau pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iyako engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iyako mubacai, tapi sara'na, iyako upagguruko lappessengnga." Makkeda Abu Hurairah, "Cocok ni. Ulappessakko, yang penting upagguru." Makkedai, "Bacai ayat kursi ko mututui pintummu. Baca ayat kursi ko mututui jendelamu. Iyako mubacamu iyatu de utama. De to sia ulle tamai." Nakkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro?" Kada iya, nalappessa tongeng. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, laitanai ko Nabitta makkeda, "Engka mui tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Engka ya Rasulullah, pura wassakireng okko tiangnge naseng meka bawangngi, tapi wae majjanci sibawa iya." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkedai napodangnga, "Ya Rasulullah, tamaka okko ilaleng gudangnge natallaca pintu, iyaro naseng paherangnga, pekko carana natama, natallaca, Tapi napagguruka. Makkeda iya ko mubaca ayat kursi de nautama. Makkedai Nabitta, micawai Nabitta, nappa makkeda, "La, mappammulai Nabi Adam nabbelle, nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyanatu yasengnge bellisi." Iyanatu jing. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka?" Makkeda Nabitta, "Iya. Tongeng iya tu napauwe. Na de tu nangka napau tongeng, tuli mabbelle mi tu. Nabi Adam nabelle to. Iko manatu nappa mabbicara tongeng." Jadi iya tu ayat kursi, Pak, ibellisi mi paggurui Abu Hurairah. Nassabari naissengngi makkeda iya ku ibacai de natama. Iya nanala dasar tomatoatta riolo makkeda iya ko engka anre bacangngi ayat kursi. Bacangngi Fatihah na barakka, bacangngi ayat kursi supaya aja naganggui setang anremu. Pintu bola mututu, baca ayat kursi. Melo ko cemme, okkoro wae, bacangngi ayat kursi nappa muloddo, nappa aja naganggui. Iya manengmi ro nala penjabaran. Cidimi haddesa'na, tantangi anu na sejarahna. Tapi kai napau, makkeda de utama ko mubacai. Berarti ko ceki natamai okkoro tagganggu, baca ayat kursi. Kan makkiro. Berkaitan ona pakkutanana taiya makkeda ko engka anre pura baca-baca, najaru-jaru setang, lao podangi dakko sibalikangi kapang tu. Iya ko pura mubaca anre, nangka mo ayat kursi mubacangi, de najaru setang iya tu. Iya mi atu tau de nabaca ayat kursi najaru setang anrena. Tiga makkiro. Awa di naganggu. Jadi okku itu sitonganna. Makanya saya sampaikan, iyaro anakta ibacangi ayat kursi, yakkatenni ulunna nappa ibacangi ayat kursi. Termasuk ru'ya itu, alewe palenna ipala limai makohe, nappa ibaca ayat kursi. Iya, iyatu ampai engka tu tau mappaggurungi tapi leppang. Kongka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de toje nangkau, aga iyaro istilahna ogi, malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh, de nangka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iyatu ipake ayat kursi. Tapi akkapituki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okkoro mim e to leppang okkoro. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Leppang si okkoro. Jadi engka tu ayat kursi kapitu telleppang, engka to katellumi, engka to kasera. Jadi maddupa-dupa tu napake te. Tapi iyako de tulle tabaca bawani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun. Okko pala limatta. Nappa tawarrung, tapalennai. Masem-masem mapi nappa tasapu. Mapella matotu. Iyako mapella-pellani hawana tasapuni. Illaui barakkana. Tu ayat kursi. Makkiro. Jadi magampang mo tu pabburana. Tapi aja na iya mini baca ko to mapeddi. No. Aja na iya mini baca ko to mapeddi. Pa mega tu tau mapeddi pi nappa mabbaca. Tette siana tambuti. Tamani. Apa 3 jawi tadi ga pada-pada. Kurang 15 menit, tette 10 iyaro imonri. Tette 7 liwat 2 menit iya. Jadi, iya kapang tonga di? Oh iya. Jadi, itu penting saya sampaikan. Itu ayat kursi. Kemudian saya kembali tadi. Iyona dio aserae pae, siapapun boleh melakukan. Perempuan supaya aja naganggu ki jing, iya ko engka tau maderri, de na matinro matanna. Engka to tu tau maderri tadduampenni cia matinro matanna. Tuli manre pabbura tidur. Aja na tanre obat tidur, cukup mandi sembilan. Atau ko de tadi mandi sembilan, ko de nadapi Jumat, cukup membaca, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa tatutu, tagatta nappa sa, tanappa ki liu. Insyaallah matinro ki itu. Iyatu obat tidur yang paling bagus ko engka tau cia matinro matanna. Iya. Jadi, tapi ya ko mandi sembilan itu juga untuk supaya tidak kena gangguan. Jadi itu yang paling bagus. Jadi anak-anakku termasuk Tadi itu menutup jendela, menutup pintu. Iyanatu nengka makkeda tau maderri engka tedde dina, tedde aganna, itu bisa jin. Makanya bacakan ayat kursi ketika menyimpan. Itu termasuk. Ya tomi itu nama dari tedde dina te ku makeddi. Ya kono mapacci de nalai jingnge kono mapacci. Ya tomi tu kono macarepa nangka ko tu nala. Ya ko nadapi ni wettunna ilegga na de ni lega engka lalenna nadde. Tapi ya ko makanja i sekka na Puang Allah Taala jagaiwi. Neko Puang Allah Taala jagaiwi de. Engka tu paddoangeng tuli paggurung itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Na iya miti baca akkapitu. Tapi namo tabaca iyaro ko de tapassui sekka na tedde to. Apa makkedai Puang Allah Taala iya de tarima iya tu nangka tu duina tau ko tu monro laleng. Ah, iya nani baca iya tu narekko mapaccingi. Jaji tibaca bismillahi ala nafsi wa mali, itu mal harta. Nasaba asemmu po wappesabbiangengngi aleku, waramparaku siba keluargaku, idi mitu jagaianga. Alena. Nappa itutu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya alena tongeng mionri massarahkan sepenuhnya. Insya Allah. Iya ko aga-aga meta sala iya tu tabaca. Anak-anak tame jokka lao makkuliah. Iya to ti bacangi. Melo ilotto ko kampong na tau iya tu elengi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah. La quwata illa billah. Iya mato tu ibaca bismillahi masya Allah ko lolongengi waramparang. Melliki oto baru na tappa ita. Tappa iya tu ibaca supaya aja ninnaui tauwe. Melliki sandala, bunga iyelli sandala e, tappa iya tu ibaca supaya aja nateddeng. Iya. Iya tibaca. Iya mettomi tu nappagurung Nabitta makkeda, iya ko bunga mappunnai ko aga-aga baca iye. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyanatu ampai tekko yamang noki oko timpa lajana bolana. Yarega ko pintunna. No yase'na pintu yopu idi assalamualaikum. Padahal itu yang ditulis itu bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Iya. Supaya setiap nita bolana tette'i kui Puang Allah Ta'ala napasanre. Iya. Maega tu maega itu yang ditulis. Tapi aja ni oki bawa de ni baca. Nah, itu. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf bulan kemarin tidak saya isi ya. Ini sebenarnya juga saya minta izin karena makkeda, oh, cocok bisa, bisa. Sebenarnya mestinya saya sudah berangkat. Karena besok saya sore, besok malam saya sudah ada acara di Malaysia, jadi makkeda udah pimo. Bisa karena hanya 4 jam, 5 jam lebih. Jadi bisa saya lihat penerbangan ada yang bisa dapat. Saya bilang, oh, enggak masalah. Jadi taddampengi ka uleng riolo, de udah sempat liseri. Insya Allah bulan depannya baru bisa kita. Insya Allah bulan Desember ada tetap saya kosongkan untuk. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.